Tso kuv na, kuv tsis muaj lus nrog koj tham na. Koj niam, thov koj, kuv nrog koj tham xwb los. Tso kuv na. Tso kuv na. Yuav ua cas? Kiv, niag ntsej muag ntawd yuav ua phem rau kuv. Los, Kab Noog, txhob ntshai, kuv wb tuaj lawm mas pab koj. Niag ntsej muag, koj tham kuv poj niam los? Koj niam, tso, tus npawg, txawm tias yog koj poj niam tsis yog los koj tsis txhob tuaj ua li no. Kab Noog, koj yuav muaj hnub koj nkag siab kuv. Ua li mas tus hlub, ob peb hnub no kuv tus txiv ua laib li ua laib xwb, kuv yeej tsis muaj nyiaj siv li os. Aw, tiag na, ces koj xa los na. Ua li mas. Ntsej muag, koj mus tuag qhov twg hnub no koj mam los txog ntawm koj na ntsej muag. Ntsej muag tuag no mas tsis paub tias muaj vaj muaj tse tiag, tsis paub tias tshaib plab los nrhiav mov noj li cas. Ua cas los txog tsev tsis paub tias los nrhiav mov noj tseem los tuag ntawm koj thiab na? Koj niam, kuv tsis xis neej txhob los thab kuv. Koj tsis xis neej koj puas noj puas haus na? Tsis xis neej tsis xis neej tseem mus ua laib ib hnub no thiab niag ntsej muag. Sawv los na ces, tsuag kom tsij sawv los mus nrhiav mov noj. Koj niam, ces koj yuav phem luaj na. Npawg ntsej muag, koj tseem los ntaus kuv, ntsej muag koj na, ua cas ntsej muag koj, koj tseem los mus ua mus hais nram no, koj ntsej muag koj, mus kuv los ntaus tag li, mus. Koj cia li hais Txam, Txam los kuv ntaus kuv ntsej muag sawv no tag li, kuv tsis zoo siab rau Txam li na. Muaj ntawd thiab Txam. Ua cas koj zoo dub tas koj thiab, tsis yog neb rov qab sib ntaus dua los? Hlob, yog nej tsis hais Txam thiab ces kuv tsis yuav Txam li na. Txam muab kuv ntaus sab dhau li na, tej no o tag li na, mob li mob. Los, nyab, es Txam muab koj ntaus los ua cas Txam ntsej muag ho ntsuab tas ntawd thiab? Los, twb yog wb muaj ob peb lo lus tsis haum siab, niam ntxawm muab kuv ntaus xwb no. Niam ntxawm tias koj muab niam ntxawm ntaus no yog niam ntxawm ntaus koj xwb los? Niam, yog kuv ntaus nws no ces na, nws hais tsis ntaus kuv xwb mas, koj tsis pom kuv tej no twb o tag no li los? Nws yog na hlob, nws los muab kuv luag poob qab txaj, kuv npau taws kuv muab nws rhaub ncuav pias nws thiaj muab kuv ntaus ntsuab tas no xwb mas. Yog li koj xwb ces neb rov qab mus tsev, koj ces neb rov qab sib pauj neb xwb ne. Ntuj hlob, nws yog sib pauj yog na, nws yeej ntaus kuv tiag tiag li ho. Yog koj yuav tsis hais ces kuv mus neej tsa li os. Li koj ces neb sib pim xwb, neb sib ntaus tas li xwb kuv tsis pab neb os. Yog neb pais neej tsa los kav tsij pais, neb pais qhov twg los kav tsij pais os. Neb kom ib hnub los sib ntaus peb zaug thiab tsaus ntuj, kuv yuav cas pab hais neb. Kuv twb hais neb hnub ib tag neb kom sib ua sib ua nyob ne. Yog neb mus neb sib ntaus ko ces neb mus qhov twg los kav tsij mus, kuv tsis pab hais thiab. Mus tsev los mas koj tseem nyob tsi na, nyob los lawv tsis kam hais ub los. Mus. Pais yeej txhob sib ntaus lawm. Ces tsis txawv li, aub thiaj mis thiab. Niaj hnub sib ntaus sib ntaus xwb xyov, ntsej muag ntsuab tas li. Nws thiaj tias sib ntaus no tuaj kho tas tiam sis rov qab sib ntaus dua thiab. Neb ces kav tsij aub thiaj mis, sib ntaus tas hnub ces txawm yog hauj lwm rau qhov twb khuv qhov thaum ub neb nyiag sib tham, tus niam loj ib leeg ua teb xwb no phim kawg ne. Ib muag ntsuab ko mas nyuam qhuav haus. Thaum mus twb mus ceev kawg, thaum los cas los ceev luaj thiab mas. Txoj txaj muag ces yuav tsum los ceev ceev, koj paub tias twb tsis muaj neeg hais wb lawm. Twb paub tias txaj muag ces ho coj pais. Leej twg qhia koj muab kuv ntaus lawm? Muab kuv ntaus yog kuv tsis coj xwb. Yog kuv ntaus koj, koj xub ntaus kuv xwb ne. Ntaus, koj xub ntaus kuv, kuv thiaj ntaus koj ntag lauj. Koj tsis mus tsev txaj muag rau. Tim koj ntag mas. Koj ntag. Tsis yog tias koj tus txiv tseem muab koj nrhiav koj ntawd los? Kuj tseem tuaj thiab mas, tab sis mas txawm yog cas txiv wb twb muab tsis tau li ntawd. Ua tsi? Koj no, thaj tsam hnub tej koj tus txiv twb tuaj li ntawd es koj cia li mus tau no xwb. Yog nws siab phem tag npaum ntawd kuv nyiam caum thiab na. Tsis caum ces zoo. Tsis li tuaj los no. Koj niam muab tsi na huab? Kuv niam pais lawm teb xwb. Tom teb no. Es koj niam mus ua tsi tom teb na? Ob tsob niag pob kws tas. Os, me ntxhais huab, hnov zej zog tham ua dog dig hais tias no Kab Noog niag txiv rov qab pheej tuaj ntsib Kab Noog na, koj twb yog nws tus phooj ywg koj puas paub na? Yog mas, Kab Noog niag txiv rov qab tuaj nrhiav Kab Noog kawg li thiab os. Ntuj, tus neeg phem ces ntshe tseem yuav tsawg tus ntshe tsis haum li os. Nej cov hluas yuav xaiv txiv ua zoo xaiv na. Peb ces tsis paub xaiv li os, pom lawv xwb ces cia ntshai li thiab os. Txawm yog los ua zoo xaiv tsam tau tej tug zoo ntawd ces ho nyuaj nyuaj thiab os. Cia mam xaiv seb yuav tau tus phooj li cas. Ua li mas kav tsij ua zoo mam xaiv mam yuav. Ub, me ntxhais huab, es no cas nkaus li pheej pom ib niag nrog Kab Noog, tsis yog Kab Noog tus hluas nraug los yog leej twg na? Tus ntawd yog Kab Noog peb cov niag phooj ywg ua ke xwb os, tab sis nkawd ho nyiam sib nrauj xwb os. Nej tus phooj ywg ntawd kuj loj siab thiab zoo nraug kawg thiab, yog tias me ntxhais Kab Noog yuav no los phauj kuj pom zoo thiab lauj me ntxhais. Yog mas, tus ntawd kuj loj siab zoo nraug tsawv thiab os. Ntshe nws ho tsis nyiam me ntxhais Kab Noog xwb os. Nws zoo li kuj nyiam tsawv thiab. Nyiam tsawv thiab los? Es Kab Noog ne, Kab Noog ho puas nyiam nws thiab na? Kab Noog, kuv twb nug Kab Noog tab sis mas Kab Noog tias cia phooj ywg xwb no. Phooj ywg los ntev mus ces yeej kawg nyiam xwb mas. Tsis paub nkawd li thiab. Koj tuaj los txam? Kuv tuaj kawg huab. Zaum ntawm koj. Txam, koj tuaj no muaj dab tsi os? Huab, kuv tuaj no kuv xav thov kev pab ntawm koj, yog li koj puas kam pab kuv? Txhob quaj mas Txam, muaj dab tsi hais los yog kuv pab tau ces kuv mam li pab koj. Huab, kuv xav thov kom koj mus hais Kab Noog seb Kab Noog puas hlub kuv li qub lawm. Txam, qhov koj kuv tsis paub thiab os, cia kuv sim nug seb Kab Noog yuav xav li cas, seb Kab Noog puas kam koj hlub koj dua. Rau qhov hais tias koj tuaj rau Kab Noog tu siab rau koj heev lawm, ua Kab Noog rov qab los hlub koj nws yog qhov nyuaj heev li os. Thov koj thiab los mas na, thov koj pab mus hais Kab Noog, kom Kab Noog rov qab kam los yuav kuv. Txam, kuv tsis paub xyov kuv ua puas tau li ntawd li os. Huab, txawm li cas los kuv thov koj, koj mus sim ib zaug seb zoo li cas. Li mas Txam, yog kuv muaj sij hawm no kuv mam li mus hais rau Kab Noog os. Ua li os Huab. Txam, tab sis tseem tshuav koj tus poj niam nyob tom tsev ne. Kuv tus poj niam ces niaj hnub sib cav sib ceg sib ntaus xwb, tsis paub tias xyov yuav kav txog hnub twg li os. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj hais koj, seb koj puas kam mus hais Kab Noog, Kab Noog puas rov qab kam los yuav kuv, kuv coj Kab Noog los nrog kuv nyob. Ua li Huab, ua li ces kuv rov qab mus tsev los. los. Hais dab tsi os Huab? Kab Noog, hnub Txam tuaj quaj rau kuv hais tias Txam tus poj niam tsis hlub Txam li. Txam rov qab tuaj tos koj nrog Txam nyob no, koj puas rov qab mus na? Los Huab, tus niam os, Txam siab phem li, Txam rov qab tuaj tos kuv mus nrog Txam nyob los ntshe kuv tsis mus lawm. Koj paub tias Txam tuaj no, Txam quaj tau txaus hlub kawg li, kuv pab koj hlub Txam kawg li os. Kav liam Huab, nws quaj los thaum ub nws twb ua kuv quaj txaus ces kav liam nws quaj nws. Es kuv mus tsev os Huab.